Dubai ola né ki Amerika ola. Ibár asór óile Beglowal, tóile ibá hámaká zama Amerika ola, ibáre tiki faille ham óibo. Allah surot to zeri, yar age tuka forda lagiyo, ibáre hálamma daikke, ibáre dase to forda de kúli to maze bábi. Bábi dhali zon, hálamma dhali zon. Hálamma dhali zon. Ite hoódde hálammare ekká osta gorí bida gorí di, bábir loi kéla cúru gorí. Hé, goré ki no goré re báiyo? Ei, añár ma hálal, hóbordar, Allah tuáñre hefazot gorouk, amin hoó. Tóile 3000 tikkare 30,000 hoiye, dubar tiya de, dubar thénguri tiya de, mogor beçaiye te no zane, thénguri tiya de duk gorí. 30,000 hoó, 2000 no homabi ne? 2000 no homaile félai. 28,000 tiya dile hidiri. Undu zai tar jorom kolo yo hodun dile hoda 28,000. E ki hubuhu e rong, e kumpani, e ki añí kuan ne 2,500. Uf. Kola mele mele fire fabi ne? Ana Allah sa aga solot de hollar age de. Endilla durai bari habi de. Allah añáráre maiya fuain marketot za bon gorí dók, amin hoó. Aró boro gorí amin. Hotá kiyal asé ni? Sas kolome morana. Firai di, firai di baade eddúr dhal toluwar loi, dhal loiye, toluwar loiye, lawar jama loiye. Ó hure Modina, e cúndor 40 bosór, 40 bosór baade biya goríbo de hure Modina, Modinar basá biya goríbo de. Endilla biya sári diyóre, lara doluwar diya, deha no gorí, neka no gorí, dhal toluwar, endilla biyar fas gora bazar kinne de, inore fura de jihadot giyé de, inore hoó de mujahed. Ó Arkanor mujahed ól, ere onno mujahed bana foribo. Ó bái ól, añárar bou, bou cúndor óile, hure Modina to cúndor óibo né? No óibo incállah. Tóile hísabe añára bekkúnore endilla cóhid jozba zebala Allah bekkúnore toufik dan gorouk. Aró boro gorí amin. Bái ore muhtaram buzurg dosto, ekkán hotá tóile fúno. E Abdullah bin Anfar uggwá boro sáhaba, e moro ziba fúno. Ei যে দাদা, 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 ziba fúno. Boiyo, boiyo, boiyo. Tóile Abdullah Ansari, ki Ansari? Sallallahu alaihi wasallam, إن الصدقة لتطفئ غضب الرب وميتة السوء. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء سلاح المؤمن. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغز ولم يحدث به نفسه فقد مات على شعبة من نفاق. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Beggún ekka fuain sóho gura fuain de aró dhoóñr gorí fori faribá. Murubbi sóho beggúne uñca awaz diyóre boro awaz loi. Beggún ekkera ahéri nobi, sordare du alam, sortaje Modina, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbar ekka durud corif fori de, اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. سيد الكونين ختم المرسلين، آخر أحمد بود فخر الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ó, tuáñra tabbe no foror, fuain no ke foror, ikke ke mobile suke sari awaz di foro. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه. هر که باشد عامل صلوا مدام، آتش دوزخ شود بر وی حرام. اللهم صل على سيدنا محمد وأصحابه وبارك وسلم. Ekká bekkúne nobir hañsé durud foillám. Allar ekká bekkúne zikir gorí, ze durud ar zikiror fokor Allah fíristare goré. Ekká bekkúne no faijjum incállah. Fora ze, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah. Fora, Subhanallah, Alhamdulillah. Ilaha illallah, fora, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. ذکر سب میں کیا مزہ ہے، ذاکروں سے پوچھیو، گل پھولوں میں کیا مزہ ہے، بلبلوں سے پوچھیو۔ Fora, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu, aró boro gorí sallallahu, macállah, aró boro gorí sallallahu. Fottek hotár sualor onorá juab boro gorí dile fariyum né incállah? E fuain fariyum né incállah? Bura guna kiyá no gorí no go, onorá fuain hoiccá, iskulor fuain un dahá zattó na. Fariyum né incállah? Allah kobul gorouk, amin hoó. Aró zure amin. Bái mere muhtaram buzurg dustó, há, golosor zaga, tar gorom fanir zaga. Tar bor golosor to. Tinnán bóle boro boro foriskar dibo. Hoón baf? Tinnán hoón? Aró boro gorí hoón tinnán? Macállah, Allah kobul gorouk, fariba incállah. E mojlis fore faijjum de no incállah? Hoón? Tinnán. Ekkán bóle añí diyan hoón no toijjum. Oinno ham asé de. Tin nombor foriskari ziyán asé, boccic ziyán asé, yián ki fúniba né, onorá fúniba né? Fúnibolla toiyar asó né? Allahu Akbar, boro gorí Allahu Akbar. Lillahi takbir. Ya, o cóno keu giyo, lillahi takbir. Lillahi takbir. Lillahi takbir. Lillahi takbir. Itará dhorar dua, aijjó dhorar dine gari na saka nai to. Na saka asé, bicca biri kesor. Ar hoilla. E Mogor dhor gola de ekkubare céc. E dhor aijjó no nele din. E lillahi takbir, Allah boro de, zettór boro, ettór boro. Añára zubane hoi faijjí né? Bormar maze no fari. Ek somoi endilla atikká añáttu kena uri giyé, jozba zettór uiththé, naraye takbir! Naraye takbir! Naraye takbir! En hoite boro asé, na saka dui sair mac zon mille. Oi, moro sai, iba ki hoiye? Iba no hoi. Ora tara saiye, tara lagowa. Daya gattu lok, itara token gori tabase, gari diya pore. Saiye te mozbut dikke, hote moro sai iba no hoi. Iba hoiye lai, añára zulattu goli. Iba hoile bole itara zulattu gole. Incállah, yaiyo, e aduya guna Mog, e dolu maroya Mog, añára kurbani goille zula thane de Mog. One thík ne? Thík ne? Thík, boro gori ho, thík ne? Thík, oboicco. Itara ken añárar zagar maze ayaci goribo? Honodin no faribo, incállah. Allah asé ne nai? Asé. Ei Allah zettór boro ducmon óibo, Allattú maite dhoóñr ducmon diya no fore. Zeto ducmon boro, eto sóñço átiyar di mare de. Thík né? Boro gorí hoó, thík né? Báiyain muhtaram, buzurg dosto, Hozorot Musa alaihissalamor ducmon Feraun, endilla Nomrud, Feraun, Nomrud, Haman, in ducmon, Allar ducmon dhoóñr né sóñço? Ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Ei musolmanor maa hála, sobabor zuwan ól, Allar zeto ducmon boro óilok, ei boro ducmonor maze Allattú dhoóñr átiyar loi mara no foré, ebbe sóñço gán loi mare de. Nomrud dóri ki loi maijjé? Musa loi. Musa gom né leng? Dhoóñr gorí hoó, gom né leng? Allah hoódde, tui añár zetto maze, añár zetto ducmon, añí tore etto átiyar loi no maijjóm, añí tore maijjóm de ki loi? Uggwá leng, moca di leng, moca di keéngori maijjé. Bodor gorí goilló, en fakkatte fakkatte mamu, mamu no dho, mo, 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 mo. Mocóre át toza faile, tarfore mocóre baát toi mo, mo. Át tar hondilla cúndor mo óiye de. In áti mo dahá, áti ore mo no dahá né. Mar bóin báiye mo dahá né, dore dahá de. Átire mo no dahá, mamu zagói. E mamu, mamu. Há? Cúndor mo adde bóle ene. Hottá mo bec kom, dahá maze dósta. Diba mar bái, mar bái mo asé óite mamu. Hottá uggwá dahá de diba re mo. Omo. E hon ki no? Omo. Átire dahá de be cúndor mar bái edde hoil. Mamu, añáre hodde. Añáttu dor lage. Mamu zagói, lor, lor. Mogor átire Allah ene ekká de spirit diye de loitte hoile lori zagói. Dola maille zodi laijje guccá tuli dibe, az guccá di goddon loiye de rahe rahe no de. Mogor Rohingyar lai áti zati kissú no. Kutupalong añára nuwa nuwa óile lesor dóri baijje de aramo. Goru baijje hon baijje de. Rohingyar tu himmot beci ni. Mogor baár zanille borai no fare de. Keén hoó? Himmot beci, baár zanille borai no fare de. Áti rilla sotturi baijje de Rohingya. Incállah, adiya funa Mog, dolu fariya Mog, añára kurbani goille dani, zula dani de hon. Jumma Mog, inore táito diyum niki? Táito diba né? Diba né, táito diba né? Honno honno duñraiba de saát tuli dekán. Lillahi takbir. Naraye takbir. Allah kobul gorouk, amin hoó. E báiyain, za no foribo, no zas, sobabor nojuwan, bollok bollok guro beçiyaindore bahoti daho, ene sul firani diyore sul ikká firo ikká maro, guro, onorattú za no foribo, incállah. 12 bosór gura gura fuain ól asé de, in zaiyore adiya funa, dolu mariya Mog, keén hoó? Inore sáraibó de, e gura gura ine. Allah kobul gorouk, amin hoó. Aró boro gori amin. Abu Jehil ar Moholomman, e Hódar boro ducmon ólore, maitté Allattú dhoóñr ducmon dibe de na ore, Nomrud de maijjé de kilo uggwá leng moca de leng. Ene leng ta thek, leng mane thek kata, ficcá dulai na diri. Leng mane no dekón na? Baáz leng manúic rasta bái añçi gele kuñr duñra no. Maille yá dar gusi, hode yam fura foilló, inde holla ar duñrai bol. En hoita hoi, yó leng moca theng ekkata baáre di, mamur hásé aiccé, mamu, mamu. Goilté dara asé, mor goilló de asé, ek thengi uá honnán. Leng asé diyam baár kule. Goillé de nak bái. Aró thengiyan zodi hor horaile nakor maze kissú gola di fare né? Sai nizor gán nize gola di faribo de. Ar zon dhukai dok sai. Sai ba hai no uçibi. Kutu lage nakor kutu gonai. Ó musa lengaiyan nakor to hor horai diye. Khuk, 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 khuk. Atiye gui mare fan. E Nomruddiya, atiye gui mare fan maillo. Allar gozobe musa leng musare bair gori faribo na? Faribo na? Te hoódde gui maredde musare uggúa, Allah 70 bar maredde musa, sas neelibi. Sas Neliri zaiyóre théng sesura goile mogosot baijjé. Mogosor mazé zetókkon mare, gas marer, ar tóri no fare. Tóile eto dabai háiye ar honó cánti no fai. Lastotte e Musa alaihissalatu wassalam ne, e zomanar nobi honnúa? Hozorot Ibrahim Holil. Ibrahim Holilor tar mane zutare furan horom félai diyé, ín loi zeto baijjé bóle eto matá cánti ói. Subhanallah, boro boro hoó. Aró boro boro subhanallah. E Hódar ducmon zeto boro óibo, itarare maitte cóñço ducmon di zer gorí dibo hon? Allah. E Abra bacá beci dase mane kottok cokti kemota loi geil de átiyar de zonjir loi sura loiyóre Baitullah báñgibolla geil de zai faijje né, foóñsi faijje né? ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Eto boro ducmon háti sóo, luwar zonjir sóo Baitullare bera dóriyóre, háti siyal di berai, háti di than mari muça háribolla geil de hátire ducmon di félai de dhoóñr né cóñço? Honnúa hán kaça fai, beggúne toré fok goittó fare, cóñço fai hán kaça fai. Hán kaça fai moto ene uggúa misil hoó de hone deikké né? Endilla ababil fokkí hoó de endilla mikká óibo. En hoó de hoó, tosbi de de. Toi dui théngot duwá fattór. Ó, das mane ki, thúçot uggúa houwa, uggúa faigót houwa fattór. Tinnúa fattór no, tinnúa berenga, tinnúa dhadhul ala, tinnúa das mane boro hátiyar. Allah ababil fokkí dibe dé, e hátir uore zoñcca suaror matár uore uggúa uggúa fattór félai, meçi bútore hoddúr goille Allah bade kiyé no zane. Ene fori mottor óri, háti sóo, suar sóo goli, ekkebare hótom. فجعلهم كعصف مأكول. Allah hoó de, e nobi, tuáñra dase doro ducmon ólore, añí dase Baitullar, Allah, Baitullar ducmon, nobir ducmon, rosulor ducmon, Allar ducmon, itarare hótom goitte to dhoóñr ducmon dibe no foribo, dhoóñr átiyar dibe no foribo, Abra bacár hán kaça fai dóri hótom, Nomruddare leng musa di hótom, Ferunnare doriyat fanir dhoilla norom zinis kissú nai, doriyat dufai mari de tara hótom. Hare dibo hon? Allah. Allah ene dóille no dóre, dóille mogor mon kintu sári no de, sári no de. Hoil boluwa. E ziyán Amerikar maze oin zoliyóre Bangladec fán man tinnán fán óibo hoódde. Hotor, hotor elaka bilding. Bilding adde goru sór januar, gari gura, ín deile to obak, obak óibe. Hé dun zinis. Allah hoódde Israel, ó Amerikar zonontor modde Joe Biden, eri ar uggúa ze Bangladecor maze ekkán zela tinnán fán óibo de, etto zela furi sai ói giyé de, ere ziba ere governor ziba boro accíl, ite hoil de bóle, ei, olfo musolman Hamas adde Hizbullah, Hamas guruf, Hizbullah guruf, Husi guruf, Ramzanul Kader, mujahedor guruf inore mari, Gazar maze 18 kuthi manúc abadi, 45 házar muthed asé mane ki mujahedor fous, Hamas guruf. Itara hoilé kintu yiánore ehón fissá no óiba, zehón Palestin hoódde zaga, Gaza hoódde yiánore zehón jahannam banai no félo, jahannam mari, gas mari, boro ofisar duniyar mari, oin zali di jahannam banai félo. Eriyar boro governor ziba asé, fuijjé de yián ziba boro, ite order di de bóle, itara order. Ei Donald Trump, Joe Biden yá to fori zaiboi, samne Januarir 20 tarikor moidde Joe Biden ottú itare gosai diya foribo. Aijjó ite no, ene bure fai félaiye, Hasari basari gotá dite toón lage de 3 mac. Tóile 20 tarikor mazé gosá diya foribó. Íte uçí hoiyé de, decótte din loibálla, ei, e musolman, tuáñra Israel ar de Filistinor jongbondi goríbolla kucíc goillé goró. Kintu añí zon Trump uçónor fore, tuñí zodi jongbondi no goró, añí iyanore jahannam banaiyum. Nauzubillah, boro gorí hoó. Aró boro gorí nauzubillah. Tóile 1 bosór hoto din óiye? Iyanore jahannam bana hoto din? Gura prai 1.5 bosór foijjonto. Aijjó Hamasore kesari no fare. Gura gura fuainol, hamillar maiya fuainolore zulum, jinisor zulum gorí cóhid banai Allar dorbarot jonnoti ola banai fathaiye de. Ítara hoódde maijjé de eri, añára hoódde maijjé de no, jonnoti ola, jonnoti ola boni giyé, duniyattú giyé de. Allahu Akbar, zure hoó. Naraye takbir. Naraye takbir. Naraye takbir. Allah kobul gorouk, amin hoó. Amin. Muhtaram buzurg dosto, tóile 1.5 bosór laiggé de, iyanore aijjó kissú gorí no faros. Aijjó tóile sáftar bútore ítar decóre jahannam banai deháiye ki no deháiye? Deháiye ibá hoó. E musolman ól, Rohingya musolman ól, ehóno zodi añára ettefak ói dóile, alem ulama, mastor, daktor, sodor, saz hojjol, beggún zodi ettefak ói dóile, oboicói añárare lenda goríyore, bosó sombotti hári loiyore, añárare dóuraiyé de noó, añárare dóuraiyé de noó. 7 bosór guzori giyé, 8 bosór soler, 8 bosóror bútore oboicói ekkán na ekkán óibo. Ei Mog Adiya funa Mog tudas mane Arkan sári za de foribo, musolmanor kolmar botaka, bolkambar bota, Arkanor maze gari diya zaibo. Allahu Akbar, zure hoó. Naraye takbir. Al Kuranor alo. Gore gore zalo. Al Kuranor alo. Al Hadisor alo. Gore gore zalo. Al Hadisor alo. Gore gore zalo. Naraye takbir. Diya foribo bái, ruza, Ramzan maze ruza dóra fore. Ken hoó? Zuhurottu azan dile zuhuror nomaz fora fore. Há, kurbani óile kurbani gora fore. Ei, aijja jihador mouka. Sára fitibir esposto ektelaf sára jihador elan ói giyé goi de. Añárar uore fottek dine foroz ói giyé de. Ehón zibá slogan soler, ibá e fote za foribo, e fot zaite talim torbiya fa foribo. Etolla musolmanor sáth dorkar óibo né ki no óibo? Tablighe talim taka dorkar né beci dorkar? Allah añára bekkúnore e madrasa tablighe talim torbiya loiyore nizor decor maze rokto diyore cóhid boni zaibálla Allah toufik dan gorouk, amin hoó. Aró boro gorí hoó, amin. Bái ore muhtaram buzurg dosto, ene sáftar bútore, e dase mane, e Gazzare dase jahannam banai felaiyum hoilé, Allah to dase mane saiyér ar gonta no lage, 7 dinor maze Allah gorí diye. Fare dibo hoó. Ehóno nojuwan ól zodi añára ettefak ói dóile bái, añára zodi macallah, ene alhamdulillah, ettefak ói imán lage deikkó né, háte hát milaiye de deikkó, deikkó, deikkó né, mane kama deikkó né, deikkó incallah. E milaiye to onora hosé mas 2 mas, yián to giyé de mas 2 mas agottú. Agor dóilla dor, gum, kún, kotol, zobo gora, kidnap gora, hoimmé né naki bec óiye? Dor gorí hoimmé né bec óiye? E furustan no zagói de. Oba ekkena gazor ekka dóri dabai mai fúinna ela diki, ene gazor gom ói zaibo né? Fúinna ela gom ói zaibo né? Ekka hobor din no laibo né gom óite? E hát gana, doriyar maze de asé mane ki zuar óile, hálar agat zuar ó niki? No, aijjó no foóñse de. Mogor eçe foóñse diya doriyar bar ói giyói, doriyar thíi giyói. Mogor eçe zuar táki giyói. Eçe agat zuar asé buli, zodi gujjat bar ói gele eçe zuar táibo na? No táibo, yá, yá, incallah. Ene agat zuar táki giyói de, hát gana óileyo, Ana ani guma gumi, e hát gán óileyo fursot bade gumi zaibo incállah. Allaré mokbul bonda ókkole dua goijjé, añára báiye báiye miliyóre, e nizor Arkanor ma hálor, ma boin ólor, tulatuli huzuror, Ponno Furangor Molana Abdul Halek sáb, Ana Furangor gótona, Cóh Furangor gótona, tulatulir gótona, házar házar manúicoré cóhid gorí felaiyé, inor bodola, incállah, honó dece loi no dibo, ICC, ICC, mane CRC, CRCC, zene zene honikka gorí no dibo, zetón foijjonto nizor añçur bot diyóre, nizor kafer ólor loiyóre, elaka loi utla prosar, mane, Kalma hátot loi, kalma sinat loi, tolwar hátot loi, Allah, دست توحید یا بھی نہ چھوڑا ہم نے، بر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑا ہم نے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر زنجیر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Allahu Akbar. Naraye takbir. Naraye takbir. Naraye takbir. Allah kobul gorouk, amin hoó. Oboicco incállah. Aitarattú 8 bosór laiggé de, mogor Allah sailé 7 dinor bútore gorí felibo hoó. Allah, ehóno zodi añára toba goittó óile incállah, añára yó oboicco niyot no háraiyé, hoó de huzur zai faijjum Allah, keén zai faijjum na, deriyar sóore musori uçá foribó. Añárar aba ajdador kobor añára ziyarot goráiyum goráiyum incállah. Aba ajdador kaferor mukabelar maze nizor rokto Arkanor zominore hábai, roktoré fiyáiyore nizor bafmar koborot ziyarot goráibolla honnúa honnúa toiyar asó, át tuli deké. Aró uzu goró, uzu goró. Naraye takbir. Naraye takbir. Oboicco lamo, lamo. Kobul goríba hoó. Allah babare muhtaram buzurg dosto, añí hoilam mar, onora zodi zai no faille bura gune zai faijjum né, añí ki zai faijjum né, zai no faille yó aijja mojlisor maze át tulle dewa, zodi gura gura fuain ókkol hámaka incállah, Eddin Arkanor zominor bútore dhukiyóre Mog Bormar mukabela gorí Arkanor dase ki goríbo, Arkanor azad goríbo. Goríbo de biccác lage né? Lage né? Abu Jehillare kotol goijjé de dhoóñr maincé náki gura fuain de? Boro gorí hoó, dhoóñr né gura ye? Gura ye, tará duwa gura gura bái. Lamba hoitó no sar. Zaiyóre hoó de, giyé foóñiccé goi. Foóñiccé maincé fusár de, Abu Jehil honnúa? Tuáñra Abu Jehilore kettú tuáñra gura gura hoó? Hoó de, sasa, hoó na, Abu Jehil honnúa? Subhanallah, boro gorí hoó. Ekbar niki subhanallah? Aró boro gorí subhanallah. Keén hoó? Zaiyóre hoó de, u, zaba, gurar uore soriyóre, gurar uore soriyóre training dedde. Musolmanore mukabela goríbolla, kafer ókkole mukabelar maze asé mane ki, itara asé, rasta dehá de training dedde, sob bondo gorí dilo. Itara duwa gura gura hoó, hoilla ciyal dak far foóñiccé goi, hoilla ciyal sino né? Itara ehón no sinibo hoó de né. Hoilla ciyal, manga duwa, fol kul zafan giyói, zaiyóre, dake zai ekzone gurar theng mari diye, mari diye mottor ite goijja hoçé foijje? Zominot foijje, zominot foijje ar no sai, ekkubare lamba fosa diye. Fare diba hoó, fare diba hoó. Beci dhoóñr ducmon Abu Jehilla gura fua diye hótom goijje. Yá, incállah, añára dhoóñr gunolla dhoóñr buzí fari, e Mog Bormare hótom goríbo, 12-14 bosór ze fuain ókkol din uçóra, itara zate mane training loiyóre, Bangla sorkar añárar fokké táile, e army dase ostro bane zedún Bangladecor, itara zodi añárar fore táke, ulamaye Bengal zodi añárar fore táke, e nojuwan ókkol uçódde óile, añára así dune sát dide óile, Allah kamiyab gorí diba hoó. Dua gorí hoó. Mari diye to félai diye, Abu Jehil suk faga sát de bole, añáre maijje de hone, duwa gura gura fuaye, tarare dahai hoó de hottór biyadob sa. Hoó de futiya, tuáñra to añáre mesej goijjó de, tuáñra no foriyo. Tuáñra Mokkat zaiyóre e hotá no hoiso. Abu Jehillare añára maijjí de en no hoiyo. Keén hoiba? Añára Abu Jehillare maijjí de, Musolmanor dhoóñr dhoóñr lidaroré maijjé de, lidaroré maijjé de, en ekkán hotá cúnai diyó, ó gura fuain, tuáñra maijjé buli no hoilé, añí uggúa kaferor boro lidar, gaddar, boddamis, uggúa duwa gura fuaye kene kotol goilló, añár beci bodnam óibo, añár beci kunar decór bodnam óibo, en hoittó corom laibo, ó fua, tuáñra kotol goijjó buli no hoói, musolmanor dhoóñr dhoóñr lidaroré kotol goijjó buli no hoói. Ita hoór buli ki tará hoibo né? E hoibo né? No hoibo. Allar nezam de, zetó ducmon óibo, olfo cóñço ducmon diyóre bor ducmonore hótom gorá. Abu Jehil etó ducmon, ze ducmonoré duwa gura gura fuaye hótom goijjé ki no goré? Dóro yaiba hoó. Dóro gorí hoó, dóro yaiba hoó. E Allar gulam, ehón zodi añára ettefak goittó óile, incállah, ze ettefak surot aiyér, dilor maze ekka ekka talinore bair gorí diyóre, hasod bugzo bair gorí di, añára zodi Modufugor dóilla ettefak óiyore, Arkanot zodi zaitó óile, ó báiyain ól, ehón hoódde no na, Arkanor maze sirin macor holla báca man doriyat bácedde. Ekzone hoódde, "Ó huzur, onora musolman ókkol ettefak óiyore, añárar ekka hóbor sóna, uggúa maiyafua burka finda, matár hór finda, uggúa 3 bosóijja fua bukot, mora halor maze lac bácedde, zuar zahale zuar óile uor mikká zar, zuar bade óile lamar mikká zar. E nek fordar maiyafua, nek dindar maiyafuar burka, matá añçur uottú no uçé, matár hór matáttu no fore, gura fua diba cóhid ói giyói, ma bodore dóijja táiye goi. Huzur, añáre neeliyóre dofon gorá, kofon gorá no fari. Onora añárar ekka dua goró, dua goró. Añára ekka loi laibolla rasta faibolla, noóile añára loi tuáñra dol óibolla, noóile añára murda ókkol dofon edde kofon ekka óibolla ekka dua goró." En hoódde óile, ó sobab ól, ó Zamtolar, Zamtolar de asé na naki? Ki bollo? Ítara bollokor ma hálar murubbi ól, onora jolsat tiya noitto dibar hotá no hoó, onora diyo yo, diyo bela yo, aró diba yo, no dile onora aiyó dile, oboicco Allar bil gaibo to, madrasar zorurotore fura gorí dibo hon? Boro gorí hon? Onorar kúci ettefak dile, jolsa gá boijja dile, Allah kúci ó, Allah en manúic faibo, Allah añárar dilore en gorí tuar gorí dilo. One 100 tiya deban no táile 500 tiya, 1000 tiya Allar sókor faní bair óile di fare di, diya bai fare diba hon. Boro boro hon. Endilla itihas asé de. Oboicco incállah añára 20 bosórotte ze zuan ól 10 bosóror uore. Incá Allahu Akbar gorí hon. Tóile incállah Rosul formadde. Añára zodi zai no failleyó, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من مات ولم يغز, ze manúic mori giyé goi, e moukar maze jihad gorí de thaimot, Mog Bormar loi mukabela ói de thaimot, zodi añára mori giyé goi óile, mori giyé de somoi fai de no maze, zaibolla toiyar no ói, zaibolla arzu no gorí, zaibo de ítaralla dua no gorí. Rosule formadde, e manúic íba zodi mori zagói, tinnán hamottú honó ekkán ham no gore, honó ekkán no gore, íba musolmanor farat morleyó, musolmane dofon goilleyó, íba munafek moriyóre koborot zaibo bekkúne, nauzubillah. Boro gorí hoó, nauzubillah. Tóile hísabe añára bura 70 bosór así de uno, maiyafuain así de uno, zai faittám buli Allah zaibolla toiyar óilam, zai no faillé, ó Allah, zai faittám buli añí zaitam, arzu óile gora foribo, zodi zai no faillé, taralla dua óile gora foribo. Ó bái, ei jolsa sobá zedin ehón wazor mahfilor, fottí mahfilor maze muhajerolla dua gorar, Arkanor 6-7 lak manúic asé de, ítaralla dua gora zar, mujahed ókkololla dua gora zar, ostro dóriye ehón añárar Arkanor bútore asé né? Asé, incállah. Nobi son guruf adde, ARSA gurufé, ítara to aró untú zaibar toiyari lor, ítara dui gurufe miliyóre añára sát bazar hán hán gorí félai de. Subhanallah boro gorí hoó. Aró boro gorí subhanallah. Añára hoçé maze oinno zaga no dile sát bazar ín dekí ro. Sát bazar fulic gáñthi, militari gáñthi, mariyóre hán hán, daibolla hon no fai, musolmanor fúañti asé de íba hon? Boro gorí hoó. Allah, ó Allar gulam, Oboicco Allaye ótolla añára zai no failleyó báiyon, zeddúr maikarabat zar, e mojlisor modde jihador boyan gora zar, tarálla dua gora zaibo, 500 tiya dile mujahidolla dua gora zaibo, 1000 tiya dileyó e 6-7 lak manúic rasta no fadde. Ene e añár maze 2000, ar asé de 2017, 25, August. Itará asé de hoddúr? 2024, 2024 sal. Itará ar asé de ho salot? 2017, 25 August. Yar age to asé furan tal, mazor tal. Yar age to asé 38 bosór ya. Register, umbo Rohingya, endilla baáre sailé, kembor zedún asé, edún baáre asé, bútore yar oddek asé, beggún ekka bekka incállah, Arkanor mukabela goille, incállah, e Húdar ducmon, Borfur ducmon, Musar oinna beci dhoóñr ducmon, Nomrud beci dhoóñr ducmon, Abu Jehil beci dhoóñr ducmon. Ítarare házar maraiyé, norom norom, ebbe sádara siddiyóre tarare duniyattú jahannamot foóñsai diyé. Oboicco gura gura fuaindor átor maze, e cabab ólor átor maze, e mokbok mare jahannamot lak lak cót cót foóñsai diya babe hon. Allah, kintu ettefak dehá, incállah ettefak óiye goi. Oboicco Allah Rabbul Alamine ettefakor hoór asé asé, sollukor no faáror uttú sore, besollukor no doriyattú no sole. Subhanallah boro gori hoó, hoó. Añára beggún ettefak ói fariyum né incállah? Oboicco añára noó, endilla sáhaba keram ókkole goijjé né, ó ma halal. Fúnila né? Hozorote Rosule zeéñtte sofbondi gorér bóle, ki goré goré? Sofbondi gorér. Eçé hon hon zai faribá? En hoiyére dhak dite der asé. Ibá dhelai no fare niki? Beci matá mongol loi zaibo, durali namaz. Ibá hoile matá mosót tiya uçí giyé de. Subhanallah boro gori hoó. Foran dibolla na 500 tiya dibolla? Foran dibolla, subhanallah boro gori hoó. Foran dibolla. Añára yat foran no tin din na dibolla hoile de hon hon asó hoó sai. En hoile foran no hoó de añára lekó. Tin silla añára lekó. Ar hoó de nuwa nuwa asó de hollare zuwai fele. Sogore ulle ulle sar ugure hon añára deken ne. Keno subhanallah boro gori hoó. Asé ne? Allah beggúnore ettifak ettehad ói, cilla, ya talimat torbiyat training loiyóre, Mog Bormar loi mukabela gorí, endilla boro cóhidi, azad mujahid bonibolla Allah toufik dan gorouk. Ende tuáñra hoiyé, Rosul tíyai giyé yó. Beggún to tíyai giyé, gura gura fuain saiyóre, dua gorai no denne. Toi, beggún to tíyai giyé, gudua gura fua bóle, buru guri gura fua gore jihador ere goille. Goille ere Rosule hoódde fua ibá lamba mikká, olos. Hodún olar fulor dóil. Ende bari, bari giyé de, 10 no, en hodún no asé ne? Asé. Ite goille Rosule sahába de hoódde, faribo to. Faribo. Ítare dekí dekí areggúa baicca mikká gutún nai to hodún uddú goille. Ite goille ar ítare neela de baicca de yó. Neela to diye. Baicca fua gutún nai fua ibá hoódde ita tene bosai gira gira bos. En hodún nai ne, ar ita ola bar hom bari giyé de, eddur bos no. En no hone, bafe hoódde, ítare hoódde, "Ba, bafore gutá ba, Abdullah goille de, Abdullah goille de, ita loi bole dóille no fare, hoziyate no fare, maramarite no fare. Are ita zebar age zani faittam. Huzur ekka babar Rosulore hoó na, bafore gutá bare." Rosul kiyal gorí ki re? Hoódde huzur, añár fua Abdullah Muhammad Alam, añáre hoódde Abdullah fua zibá lam loiyó de, loilla, ola furbar efán bari giyé de, ibá hono bole beci bos óiye de no, añár fua baicca óile, tattú bos óiye, ite bole boli dile uite no fare. Subhanallah bole bole. Ó bái, ki toiyari? Ehón añára kena gorí, hon hon asé toiyar gorí só dai, át tuli dahá sai, át tuli de dura. Honikka dara óile, hoi, ó Allah, furustam no tuli, át tuli dan diya. Ehón ballai. Mogor ehón hoi de asé, ítara ken goijjé só, burur goli goli, foran dibolla naki tiya dibolla? Subhanallah boro boro hoó na. En onor fore, tarfore ki goillo, en gore boli dórat diye de. Ki diye? Boli dórat diye bar goille zai. Bóli dóra diyar ar, ó cóñço báiye, ó boro báiyore hoódde, ó bái, ó bái, tui añár boro bái, añí kolla no fari hoiyé de, kintu añí no failleyó, en age baittún zodi ehón no failleyó, one ekkena óileyo añáre félai fare, bol hoó de gul, hondi bole hoi no fare, yó boli hoó de ibá hone asóre hoi no fare. Ó bái, añí onore hoódde, one ekkena asár hái zaiyó goi, one asár háile añí ó jihadot zai faijjó. Subhanallah, boro boro hoó. Aijja ar áttan tuli no fare de, fursot gori fare. Sá honno honno asé. Allah kobul gorouk, amin hoó. Añára zai no failleyó, incállah, zodi ekdin na ekdin jihad óibo, e zagar moidde musolmanor abadi óibo, tóile añára eçe mori geleyó, Allah Rabbul Alamine bole, "وإن مات على فراشه", zodi zobinor uore eçe moreyó, Allah bole, cóhid ólor bazet íbar amolnamar boit gori dibo, bekkúne alhamdulillah. E musolman juwan ól, zodi zai no failleyó, zaibolla toiyar óiyum. Ken hoó? Manúic uggwá sódka gorí de, balok balok dekí, "Ó Allah, añáttu edin sompotti óile enke sódka no de, añí balok balok de edin, edin dangor tal tai diyo, añí rastat di félaitam." Ene kete gótona zana asé né? Mogor Allar dorbaror maze Allah hoódde, "Tui sób sóibe, tor sób tal." Hoódde, "Añí edin sób hoçé boi, añí gorib manúic, aijja no háile boin no boicce, boin no háile aijja no boicce." Endilla manúic hoçé hoódde no hoilé, tor ekhlasor niyot, tor jozbar niyot, tor ekhlasor niyot, tui balok tal baniye sombot táile tui sódka goribi de hoilé de, Allah tottú sombot no táileyo, tor ekhlasore saiyóre balok talor foriman sombottir sódka sóab Allah Kúdaye tor amolnamar boir maze di raikké, subhanallah. Tóile hísabe zai failleyó no failleyó ma hálol, endilla zaibolla taze mane toiyar ói fariyum né, incállah. Tóile añára jihadot gele hon kúci, Rosul kúci, Rosul kúci óile hon kúci, Rosul kúci óile hon kúci. Boro gorí unna matar diya, hon kúci, Allah kúci. Tóile Allah taalare kúci goríbolla jihad gora forer, madrasa gora forer, tobligot za forer, 10 tiya táile 5 tiya di féla forer, nizottú fuain no táile zagir fuare hába forer, ken hoó, alem ulamar kodor gora forer, abas ólor kodor gora forer, incállah gora forer de, Rosulore kúci goríbolla, Allare, Rosul kúci óile hon kúci, Allah kúci de hotálla, bái mere muhtarom buzurg, dosto asá goramor, Allah Rosul kúci óile, Allah Rosulore añára beggúnore, añára beggúne Allah Rosulore kúci goróiya né naki no goróiya? Kúci goríba de hon hon sai? Allah kobul gorouk, amin hoó. Allah tor Rosulore kúci tor razi gorí de. Allah tor Rosulore tore monti diyóre añára jihadot zai nizor Arkanore, ó Allah, nizor Arkanore jihad azadi loibolla Allah tui añárar fokkóttu kobul gorí lo, amin hoó. Aró boro gorí hoó, amin. Ode, ode, ó fua duniyare boli dóra diyóre, duniyar córik ói giyói. En ottór maze ar uggwá bole, ó ma hálol, fúno, fúno. Uggwá bole, maiyafua, itara Rosule endilla lorai gorédde de, itara loi sób bonni gorédde, dehá gorédde ottór maze. Uggwá maiyafua fisót tuai bole, fua, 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 tuai hañdor, fusé, fusé hañdor. Rosule fúri saidde maiyafua uggwá, gura fua uggwá, hani loi berai enni. Ki loi berai enni de? Hani loi berai enni. Rosule hoódde, ki re maiyafua? Ya Rosulallah, one jihador laf bataiyé de, jihador dase mane ki fozilot bataiyé de, mujahid ólor rokto zobinot no foitte, iba jonnoti ólar sartifiket, ibar amolnamar boir maze bajet ói zaibo, alhamdulillah. Boro gorí hoó. Tóile endilla mujahidor ma ólor, mujahidor ma bafor, mujahidor báiyaindor, cóhidor ma baf, bái bondú, hóorori, sasa dada, attiyo sozon, ki ki dam bataiyé de, hokkottor bildingor kutor jonnotor malik óibo de, in fúniyóre añí górot boói no fari de. Ya Rosulallah, añáttu beggún miyala fuain, jihadot dibolla añáttu uggwá maiyafuain nái. Morotfuain nái, en hoiyóre, añár cóñço bádira morotfua, ya Rosulallah, añí onor hotá fúniyóre aiccí de, ze fuainde onore nam leká diyé, un beggún añár fuaijja zerba, añár sasato boin, añár mamato boin, ek kelasot fonná foijjé de, ek zomatot fonná foijjé de, un háilla beinna fua zodi cóhid, jihadot zai, cóhid ói giyé goi, yaba gazi óile, gazir ma óibo, noóile cóhidor ma óibo. Cóhid óile nizor ma bafore sufaris gorí jonnotot dibo. Ó Rosul, añáttu uggwá endilla fuain nái de, añí onore daccí de, añár fuar namman Muhammod Umor namman, on jihador loftoror maze namman ekka leká dibolla accí de. Subhanallah, boro gori hoó. Ói, kile ibá jihad goribo né naki? Ibár loi jihad gora foribo de. Ibá jihad goribo naki ibár loi jihad gora foribo de? Ibáre sóinto jihad gora foribo de. Kere maiyafua, hoó de na, na, ya Rosulallah, onor sába ól zetté jihadot zaibo, tir ól, guli ól, endilla asé toloyar ól, gat aibo de somot de, ó huzur, añár fua zodi kulot táke, toloyar maille zodi dhal buwai dile, eçé hottú guli aibar, eçé hottú buwai diba, eçé hottú toloyar, eçé hottú buwai diba. Añár fua kuf háiyore zodi guli hái cóhid ói zagói, ó Rosul, añí cóhidor ma boni no faijjum na. Subhanallah, boro gori hoó. Ó ma hála, añárar fua uggwá zodi, incállah, en thaimaibo, gór háin, añárar óite 10 añárar foijjonto, endilla somot, iín Afganistan de asé, Afgan, endilla Taleban, endilla boro boro mujahedor party, Hizbullah, Hamasor endilla plan program loiyore, góttu di lora goribo de, duan endilla bon gori za goribo, madrasar muhtaim sáb madrasar zure gosá di za goribo, imam sáb gura gori di duan gori za goribo, endilla keda thamaibo, en ottór maze ma hála ottu ki goribo, fua luwai diba ne, naki kulot gori Rosulor fice anibo? Allahu Akbar, zure hoó. Tóile sáhaba keram ókkol, maiyafuain ókkol, somosya gura fua diyore cóhidor ma boni ókkol, endilla kucíc goijjé de óile, ó ma hála ókkol, ó cóbab ókkol, añárar fuain sáingore hákiki cóhid somaj training loiyore, incállah, training file honnot óibo de, honnot óibo, jahannam hácoror math hoçé óibo, hácoror math ó duniyait óibo de. Mogor hondilla óibo añára ki zani né? Añára training file añárar bari beci óibo. Incállah, aijja añára no dekí de, thaim no óiye de. Aibo, 6 mac foijjonto training di, berengan loileyo gan loi fán. Zodi training sára gele, berengan dibo, fuan adar gua handor loi fán óibo. Tóile íba basi ai faribo né? Incállah, endilla ekka sokol surot óiye de somot de. Añárar ma hála ókkol, cóbab ókkol, Bangladecor ulamaye keram ókkol, Bangladecor sorkar, ofisar, ostro dóri bekkúne miliyore, hendilla gorédde thaimor maze, oboicco, oboicco, añárattú toiyar óibar dorhar, ekka dorhar né beci dorhar? Zodi toiyar ói zai no faille, duwa no gori no fariba né? Duwa no gori no fariba? Tóile ei jalsar somot dua gora za. Ar zetará manúic ókkol aijjó no aiyó, rasta bade asó, aijjó tóile ai fariba. Onora ekka dua córik óiba. Ede ekzone 5000, 1000 tiañ dile, tiañ dile íba hálla dibo. Ó Allah, Folostinor mujahed ókkololla, Folostinor cóhid ókkololla, Arkanor mujahed ókkololla, Arkanor dase hestani ókkol asé de ítaralla, cóhid ítaralla dua goribar somot de one ekka zodi amin hoó de óile, ó bái ókkol, Allah keén gorbo, kúci óibo fán lager. Hon Rosul kúci óibo né? Rosul kúci óile hon kúci? Tóile incállah, añára Rosulore kúci goróiya né náki bezar goróiya? Rosulore kúci goróiya. Rosulore kúci goille Abu Bakr Siddik, Hozrot Umor. Rosulore bezar goille Abu Jehel. Abu Jehel ziyót asé, yían maze gór asíl, 600 de 700 foijjonto thattí banai aijjé de. Ki banai aijjé de? Thattí banai aijjé de. Abu Bakr Siddik Rosulore kúci goróiya, ziba ziyót théngdailla hottó nomaz foijjé, yían maze ekkán ekkán mosjid bainné. Subhanallah, boro gori hoó. Endilla Abu Jehellare, ere zodi aiyé lot, lot faile ere aile, mehmandari gori náki fiçaiba de? Fiçaiba de, incállah, fiçaiyum de no né? Te endilla fiçaibar niyot tá foribo. Baina uggwá bole more os gorar ni. More ki gorar de? Os gorar de. Mo baina age os goijjé. More os gorar de. Hañsai niki? More os gorar de. Arfator niye, Muzdalifar niye, Minar niye, Modina niye, beggúa cóhada ókkolor kobor ziyara goráiye, zeçé zeçé loi zai fare eçé niye, Zomzom kuwar niye, loi zai baade, hoó de báina, añáre beggúa nili uçá. Abu Jehel honnot asé, yían kiyá no nili? Báina hoó de mamu, ózor afaalar maze, ó azi ókka Abu Jehel ziyót gel de yían zas, en no hoó, etla tore no loi zai de. One ki óibo na no? Ita Húdar hotor Rosulor ducmon de. Abu Jehel honnot asíl de. Sóab no óile loi za añáre. Ela báina, moói hoilé báina hári fare né? Mamur loi hoilé zai né? Mamu eçe gele te baáre za fore. Kiyá? 600 de 700 foijjonto bathrum bani diyé de, eçe gele hámaha baáre zani gele eçe aiyé de. Tóile ki hoitó sádde? Rosulor ducmon. Ziyót táikke yót táikke, Rosulor dustó, Rosulore kúci goróinna, ziyót ekottor nomaz foijjé mosjid. Ó atrafor bollok basi ól, Rosulore kúci goróinna ki bezar goróinna? Honna honna saát tole, naraye takbir, naraye takbir. Al Kuranor alo, Al Hadisor alo. Laman, laman, macállah. Allah kobul gorouk, amin. Ho, ho, ho. Ere, ere, hodde Arkanor nojuwan, jihad goro, jihad goro. Arkanor nojuwan, jihad goro, jihad goro. Ma bonor bodola loiyo mara ebela. Tola tolir bodola loiyo mara ebela. Ano prang so prangor bodola loiyo mara ebela. Pondo prangor bodola loiyo mara ebela. Arkanor nojuwan, toiyari lo, toiyari lo. Ma bonor bodola loiyo mara ebela. Fariyum incállah. Naraye takbir. Eto din ebela ke bodola loiyum hoi faron né? Ebbe kama hokke no milile onora bout kem oi pongorora. Añára hoddé ítara ebbe saf sutura gorí milile. Incállah báiyore bái ar hotta ar zulum no óibo. Ek hátte no óile agat óibo de. Ín gujjam mazé bára óiye goi. Ei hísabe no no táibo. Incállah endilla field ar moidan faijjole onora beggún toiyar né? Toiyar né incállah? Allah kobul gorouk, amin ho. Bái mere muhtaram, muhtaram, to hotalla. E Rosulore kúci goríbolla. Tóile sáhaba keramore Rosulore kúci goríbolla. Maiyafuain óile gura fuain di félaiye. Diye na? Gura fuain diye de. Mane notun biya goijjé de manúc, mane biya no ba biyar hozotto de manúc. Ar ekka hoi faijjum na, ar ekka hoi faijjum na. Fariba na? Ekka zikir goro, la ilaha. Dor gori, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kalma foitte ar fuañijja laibo niki, ken hoya? Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jure, la ilaha illallah. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, la ilaha. Jure, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La zidda wala nidda wala hadda lana la. Ala nukma kana wa lam yalqa zawala. La ilaha illallah. Jure, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Aha. Mogor dhon no neeledde. Mane, hora gasor maze leká ekká de, leká yián buro óile leká yián táke. Añára horar ottór maze mogor dhor engori gola diye de añárar ma bafe, ar no neeledde gola diye né? Gola diye né? Fua uggúa hañdile oli di seibo foila cór maze, íba ziyán zane yián. Foto gondare tai, one tokkon no tai, baraya nombor, foto gondare to. E lamba hañda dóijje de anta no hoó. Dadiye hoó de tore miçá oli gun daibo né? Lamba oli dese na? Ó dadi ki? Lamba oli ki? Ore kela gase boicce badur. Dura dile moi hoto gun dara to. Gun daibo né? Gúme dóribo na dóribo? Tarfore gorot asé. Tarfore hoó, to kono, ei! Mok háiyer, mok háiyer. Ó mare, ekkubar anto óiye de, fua íba bazarot tin gorgún anto óiye. Ken hoó, Mogor dhor endilla ar bútore gola diye, Mok íbar dhor táa giyé goi, endilla táa giyé goi, ar hoddin gorib maincór fuain, medhabi bála uwa, 10 kelas, 5 kelas, BA, BSc digiri, tuáñgor maincór fuain foicá fara gori fonná gori no fore, gorib maincór fua óile fonná fore, ítara BSc digiri fas óile, medha bála óile, leká cúndor óile, dorhás leká cúndor óile, age hoddin dhoóñr kuwalain de, une keéngori ítare duñraibó, duñraiyé né? Házar házar duñraiyé né? Zedún manúic ókkol bidecor maze ham gorer, íra zodda laga de duñrai de, tuáñr usure bad diyos. 91 tuáñr maze ar usure gole bad diyos. Hodún manúic mari felaiyé, hodún manúic dec sári giyé goi, hedún manúic báiyere báiye Mogor dhor diyóre, Mogore dal ar usure bad diyé buli hoiyóre, moddín goijjós buli hoiyóre, endilla elómdar fottí farattú beggún táiye de asé né? Añára hoiddé añárar farattú furan uggwá táiye duñraite duñraite, endilla medhabi fuain fas óiye de 20 zonor uore asé. Fottí farat táibo endilla. Mogor tara beggún táito, Mogore zodi dhor gola no dito, oboicco ei waz gori gori ore jehadolla toiyar gora no óito. Tóile añárare fuaindóre oli di de, noóile kela gase bocce ban en hoi, noóile Mok háiyer hoi enta goijjé de. Mogor sába keramor fuain sába keén goijjé, hasbi rabbi jallallah, ma fi qalbi gairullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hoi hoi ore fua dhulaiyé, fua nirole gom diye giyé né, Mogor dhor golai no de, mane Yohudir dhor golai no de. Ó báiyain, Mogor dhore añárare eén hái felaiyé, añárar córile zal zal gori felaiyé. Ei Mogor dhore incállah dhora no foribo. No dhoraiba, dhoraibar nai, fissá fori no saiba. Eén dekkí de, 10, 20, 50 zon moóldare moól kélair, ludu kélair. Atte ki uggwá rangsira fen findi, kintu ekzon rasta zar, ó bazi, rasta to bohút dahá zar, na saka folla, moóldare dakkiya daiye de 50 zon beggún asé né? Asé. Atte to kuli dóribo, bazar ekkán to zongolor baze cót ducót manúic kuli dóri félaiye de, ar musolmane luwai táki de, dórar kabile hoi no fari de, endilla ekkán zomana de, incállah aziz. Ei bortoman Bangla sorkar, ziba Doktor Muhammad Yunus sábe, añárar dase mane ki diye, añára de ekkán sefe sefe, incállah, ya agor dilla ejazot loite en gora no fore to. Goriba de, goriba de, aró goro, aró goro, maincóre jihador resot lubo, itarar jihador jozba deho, Kuranore zari boyan goro, zeén nolattú zaille fáñs neele, Kuran Córifore bála gori tosbih gori bóle Kuranor fáñs neele, neele fáñs gori boyan goro. Doktor Muhammad Yunus sáb, prodhan montri ói mottor, foila cúrur maze yián gori diye de, yián Bangladec, musolmanor dec, baro auliyar dec, hono Kuranor mahfil tafsir óite, hono ejazot no laibo, hono bada no laibo, héndilla gori ejazot di félaiye. Mogor giyé de sorkaror samne yó Kuran hadisore boyan gori no fare, héndilla maikottú moloi loi zaiyóre, 12 bosór jel háçaiyóre, biyaram óiye buli hoi de asé mane hospital golai, bic mari mari félai, cóhid gori félai diba hon, Allama Sadi, Sadi rahmatullahi alaihi, hoi fare diba to no hoito sa no hoi hon na. Allama Sadi rahmatullahi alaihi, Allah behestot nosib gorouk, amin ho. Aró boro gori amin. Ze Kuranor fakilla Bangladec. Ítara ekkán ekkán hotá hoóille, óde óde yián óiye de no né. E Awami Lig sorkar, beci barabari goríyo na, beci barabari goríyo na. 16.5 kutir, 16.5 kutir, mane, 16.5 kutir maincór boro gasór buijja aste lama debe, mamaro bari Dilli za forbe, Bangladec zaga hobe na, hobe na. Subhanallah, boro boro ho. Moribar agottú hoi giyé de hotá, ehón óiye né? Ehón hoçé? Dilli mamaro bari, hal babaro bari. E incállah, zalemor dase Allah beci mouka no de. Mog Borma zalem añárar beci zulum goijje, beci dhenna, beci dhenna. E Mog Borma, tuáñrar decot tuáñttu za goribo. Arkan hamara hai, hamara Arkan hi hai. Añárar zatir nam ki nam? Rohingya. Añárar dec Arkan, ho. Añárar zatir nam Rohingya. Añárar dec Arkan, añárar dec Arkan, añárar zatir nam Rohingya. Allah kobul gorouk, amin ho. Aró boro gori amin. Bái bóin, muhtaram buzurg dosto, mogor kintu Allar Rosulore kúci gorí za foribo. Rosul kúci óile Allah kúci, Allah kúci óile añára Allar hone bada no táibo. Allah kobul gorouk, amin hoó. E Rosulore kúci goríbolla, maiyafua ólor bútore, e gura fua, 3 maicca fua, hani berai re, foigambor dorbar bani berai de, ekka ekka dami ne beci dami? Ar uggwá manúic hondilla soó, Saad Solomi. Saad Solomi bóle 46 bosór boyos, ho bosór? 46 bosór, ere kanunor maze biya goribo de ho bosór bade? 18 bosór bade. Mogor añára sorkar 12-13 bosór gorí no félai. Óine, ógile ere musolmanor dece incállah, óde óde hono hosuri no gorí félai fare. Kintu kanune na, mogor coriyot mutabek zeñtte bou lage na, ette gore 18 bosór, 12 bosór hono corot nai. Ine hókumotor nezamolla 18 bosór corot diye de. Mogor hókumotor ain manune forze ain. Saiyab boro bái, añí fijja ni faijjum. Forze ain mana foribo ki no foribo? Fijjare búte dóra. Fijjare ki dóra? Búte dóra. Tóile háir, 46 bosór boyos Rosulor samne ibá bóle, fusár de kalma fori bade, bayat ói bade, ó Saad Solomi, one biya goijjó né? Ya Rosulallah, añí biya hottú goijjum, añáre faijja maincé zerfa no de, ar faijja maincé ki no de? Añáre hono zerfa de biya no gore, hono beçi añáre lakke no gore, kobul no gore, añí biya hottú goijjum, hot kiya no kiya gore, ibá hácci mikká hala rongor bóle, beci en sago nai, uddunúa bóle beci dhoóñr dhoóñr duwa, uggwá adá kejir dóri 1 kejir tó hom no óibo, uddunúa tor óile, ela matá hotor óibo, horbo fán no óibo, ela, enila bodi zin asé, ine bóle, bossát naijjol boijje fán. Bossát ki boijje fán? Majjá naijjol boijje fán. Tela tongor añdha yo cúndor no óile, uçé tottor óile, tui no dhoriba, añí no dhoriyum. Ela ibáre maincé bóle bou sáli no de. Ibá hon no. Ó mare, ó bá, añí biya no gorí bóli dekkim de. Añí e uñçor hañsé no zaiyum. Añí uñçor hañsé no zaiyum. Ya Rosulallah, añáre basir añáre derbande biya no goré de. Añí ki hoó de? Sáhaba keram dák hoó de, sáhaba keram ól hoó, Modinar maze haró zerfua, haróttu cúndor zerfua asé, biyaré fuzotto óiye de, añáre ekkán nam hoó. Subhanallah, boro gori hoó. Islam kanun ken deikko ni? Hoó de añáre nam hoó, haró zerfua cúndor de. Ya Rosulallah, ore uggwá de asé mani, Shamsul Komor buli hoi, Umar Kaisar, Umar Kaisar uggwá manúic Modinar maze beci cúndor uggwá zerfua asé, zerfuar nam bóle Hure Modina. Subhanallah, boro gori hoó. Hure Modina, hur hoó de hare, mane, hur hoó de zin jonnotor maze añárálla rai diye, e jonnot duniyar maze óibo de hí ham no goille ri, Allah óibo de ham no goille, e hur hoó de ken, hur hoó de ken cúndor inda alok bábe hengera foribo. Añárar unor dóilla óibo né ki? Añárar un zeto cúndor óibo, mase mase guda báñge, guda maille lon ele, hát gele cin ele, fét gele letton ele. Asé no? Siri sale duwari ari hosor bosta no táibo né? Mogor ói hácorot dibo de un, endilla faihánar bosta no táibo. Hát gele cin no nelibo, letton no nelibo. Í pakiza tohura, pak saf óibo. Tarfore ken cúndor óibo. Ede edu hosorar bosta dudda. Moloiyore engori mana gore de bái. E madam ore engori no sais, tolla ekbar sa jaiz asé de, abbar firai son nan jaiz nai. Huzur, etolla to onora hoiye buli to, ekbar to duibar sai no fare de to, añí ziba foila sai de ma, iba bar no tuli. Ekku sa maze bar guwala fan sai ri de, iba ar ekbar sa no niki. Tóile Rosul hoó de, endilla sare lamba gori no faribi. Lamba yo gori no faribi. Yá uggwá tóile hísabe, jonnotor hur hísabe un ki hosorar bat gatti, naki ar ki hoó sai? Inna sakka lagto bare beci no ne, samrat de iri. Te un Allah kengori zindori sai ta forer. Ekbar sa jaiz asé de, firai sai no faribi. Allah ar ma hala hala. Yá ki saibe, o beggún zurbani dite sa to no forer. Ó ki no? Allah añáre te hefazot gorouk, amin hoó. Añára zure amin. Tóile Saad Solomi sáhaba keram dahaiye, hát cúndor, hoó de Umar Kaisar beci cúndor, cúndor hondilla cúndor, nam udda Hure Modoni. Hure Modina. Modinar hur hoó de Hure Modina. Ken cúndor hone hobo? Tóile Rosule bóle sirik kede leikké. Hare, Umar Kaisar ede leikké. E Umar Kaisar. Eçe asé diba no? Uba. E Umar Kaisar. Ibá añí Abdullar fua, Muhámmade siçí lekídde hár hañsé, zibá siçí loi aiyé, ibáre tozzor ba hure Modina, ibáre cádi de. Subhanallah no hoiba né? Siçí loi zat dibe honnúa? Uñthola, der kezi ola, matá fergua fán, gaa saile théla mela de, bossát hóor, mane bossát hóor, bossát buijjé fán. Dele dele boi añ há. Ibá 46 bosór táki de cúnne maincé no de, de no ne. Yar dite hoódde honnúare? Hure Modinare. Yián Abdullar fua Muhámmade siçí za. Ei, zibá siçí loi aiyér, tottú gubore biyar fusottor zerfa asé, e zerfa wa ibáre cádi de. Subhanallah hoó na. Ó mare siçí sai baade obboroca. Hoóde tuñí ho bosór, hoóde añí 46 bosór, etodin hoçé geli? Etodin hoçé geli? Zailla cúru. Hé, toi hon decór? Uñth uñth dunúa tonne naki aktú udár loi. Ene hoite hoite, ere adda ze kene silir uzu sai. Kene dase, Abdullah, ki hoilam de? Sa Solomi, ibar uzu sai. Silir uzu sa, sa Solomir uzu sai. Silir uzu sa, sa Solomi. Sai, tora sob mukti ali gori. Hoda buzí ore hoiyé, tui tari anle zagoi. Tui tari anle? Nosibe no dóre ne. Mogor en ottór maze zamai zodi se górot, ór górot aiyé, zibá loi zaibo dulhen, no sai táke niki, ere to, ar to kabar se to sai no fele ne. Allah mal honno ainne de. Itiyo na asé mane bor holit tuli dura. Ze itiyo honna hádde hádde sai fele, sai no hoillo sai fele. Mogor hure Modoni, hure Modina, bagor loi de asé, Rosule siçí di beçai de. Manúic ibáre siçí hoódde somot hure Modina. Tabar córottú, ó Sa Solomire sai félaiye. Subhanallah, boro boro hoó. Mogor Sa Solomir agagura deikte ki no deikte? Deikte ne? Ki deikte? Hoiddin deikte dóri. Mogor hure Modina, Allar en hedayot óiye de, nosib óiye de. Ibá de asé baáre samujje no sai, ibár bútore nozor diye, ibár bútore Rosulor muhabbot hoddúr asé de, yián map diyóre, en cóbka félai nizam mara aigiyé goi. Bafe, bafe zehón gór goille goi, "Ó abbu, Rosule manúic di beçai diba, ibáre ken hoiyó ne, juab di félaiyo niki?" Hoda juab di félai, ibá hoda endilla endilla, oba hoda endilla ki hoiye? Añí razi óile tuáñttú hámaha razi ówa no foribó na. Allahu Akbar, boro boro hoó. Naraye takbir. Naraye takbir. Añí razi óile tuáñttú razi ówa no foribó na. Ei tara tara za Rosule duri loi re. Ó Sa Solomire, hotá buzar de somot zamma de, ó dada, mor kasor hotá. Ya Rosulallah, one añáre maf gorí do, añáre maf gorí do. Hotá buzaiye óiye de riya, eddúr maze hotá añáre maf gorí do. Ar hure Modina azor hoiye bole, ibáre neka goríballa razi asé. Neka goríballa razi asé. Subhanallah, boro gorí hoó. Bole neka goille mohorana diya no forer ne? Are, maiyafuain ken dami deikkó ne? Endilla gorib maincóttu sulai mohorana beçi endilla loi dedde. Beçi ene keke dami ne beci dami? Mogor hodún fura ari uçiyóre, ek zone hor nosto sobe duk fai, na talle pabi, ya talle pabi. Maga masor dular maze ukko fasile beggúnottú basore. Hondilla Sa Solomi 46 bosór biya gorí no fare de, foisa nai de, cúndor nai de, ibá tuáñr de Rosule hoóde tottú mohorana diya gorí. Mohorana ela maiyafuar, Rosulullah, Rosul sallallahu alaihi wasallam maiyafuar fokka na mortor fokka? Maiyafuar fokka hoó na? Maiyafuar fokka mohorana loi dedde, tarfore mohorana loi dedde. Sa Solomi en gorí fela de. Tarfore ma halal, mohorana zin loi dila, in bezot no hóraf ói giyé de. Tui zodi Rosulullah zen, goribottú de mohorana tuáñre diya foijje, diya ibar dostore hán asé na naki uçí giyé? Dor gorí hoó na? No buzón niki hotá? Uçí giyé ne? Añí 8 ana diyum, añár fuare practical di faribi né? Nauzubillah hoó na. Iín ó maya halal, iín añárar kualot añára zana mazé de, añárar kualot añára kural mazé de, zamaire kodor no gorí, zamair moronore kodor no gorí, mogor Rosule en gorí, sá solomottú moron alai dedde. Hozrot Adom alaihissalatu wassalam jonnotot banai baade, lamba gótona, gúmottú uçí baade bóle gúmor agottú Háware toiyar gorí raikké, kúb cúndor dulhen añza tañza raikké. Adom uçíyore bóle, "Ó ma," en lamba gorí sai baade to mon dhúkke to muhábbote félai diyé, muhábbotor baháre no de na. Diyé, tarfor te en goille át barai dóitto sa. Allah hoó de, "Adom! E Adom! No dóri, no dóri, tottú moórana diya foribó," subhanallah, boro gori hoó. Dekón ni? Allah Adomor fokké né maiyafuar fokké? Ó ma halal, Rosule maiyafuar fokké, Allaye maiyafuar fokké, Allaye onorare moórana loi diyé, Rosule onorare moórana loi diyé, aijja onorar moórana beçaindóre ke diya forer hoi faro né, beçaindóre seba zotton no goró de, ór óre seba zotton no goró de, yiánor harone ó ma halal, one zodi one moórana loi diya, 8 ana fuar bóle turonto practical diya forer de no na. Subhanallah, boro gori hoó. Tóile aijja to beçaindór seba gori faijjum né, inshallah? Ór óre kodor goriba né, goriba né? Hoó de añára bou niki hoó na. Eta namaz dine goriyum hoó na, goriba né? Goriyum inshallah. Yá hodún asé de fura ar yó há, hát de noy tore, boro durus gore óri diya fori buli, zudo óiyore ene, cíyale mora kura hában, berare kule kule óri hone moror, moror, moror. Zul sala gussa hoó de, óri re deká deká, tui hoó de maiyafua, tore kengori biya gorai monot asé né? Nizor cúna cíyal biya goijjíl yíanore, tor handot diyore tore biya gorai de maiyafua, endilla ór órir kodor ken no goror, zamair kodor ken no goror, nizor dase murubbi ólor kodor ken no goror. Allah beggúne kodor goribar toufik dan gorok, amin hoó. Aró zure amin. Bái more muhtaram buzurg, sá salami, yó hotá kiyal asé ni? Sá salami. Tóile aijja hoilam de, hotá kiyal ki hoiyé de? Rosule maiyafuar fokké, Allaye maiyafuar fokké, maiya morotfuattú moórana loi diyé de, Allaye Rosule yó. Allah adda tuáñre en muhabbot gori baade, tuáñre sal, solon, fiyal, bafal, ei bolloke adde dase mane markete, ei gura one zaiyore naformani, honni honni goijje no hori. Ki ki goró, zar zarin tete zano to. One zar zarin tete zano to. Ehón en asé de, ei, aró bouwain zodi bidec táke, fuain zamai zodi bidec táke, ede ehón dhoóñr manúic asé de, uá, fara hoiccé uán, zamai bidec táile, yián tuza fanir tirar lage. Keno? Fanir tirar etó kam gor no lage, zamai bidec asé, yián tuza fanir tirar lage de, fani háiye háiye, hono fantan to aibo na. Gor goitte mone hoiye de. Ki goitte mone hoiye de? E biyadob naforman, añára muhajir kambur bútore endilla oboidho ham kene goror? Allah añáre to hefazot gorok, amin hoó. Añí ikká no deri jolsar waz. Ín gor go waz gori fare de, jolsar waz. Allah kobul gorok, amin hoó. Hotá kiyal asé ni? Ó, sá salami. Asóle to moórana diya óibo to kessú nai, ya Rasulullah. Añí to moórana ta, añí uggwá aijja tin baf óileyo, añí matá fer gua fán óile, añí hon biya no gorí ta, tamne foisa no dile no gorí ta, añí foisa hottú diyo? Ya gorib maincé biya no gorer? Gorer né? Tui kotá giyo? Añár to foisa nai, añí manúic endilla, añí de asé orit bossa bossa mane añár bori thík nai, añár bori thík nai. Endilla óileyo, añí no fare moórana dino na, na ni? Sáb keram dhoóñr dhoóñr dahái. Ei kai? Ibáre biya goríbolla moórana loi de. Ekzonor 200, 100, 150, hono deriyem né, hono, ó Moten sáb, Moten sáb, ken, fariyem né? Há, onora sóiba né, ke sóiba né? Fariba né, inshallah? Ere hodún gúmai giyé, sai, hono, há, ente háli ki ói giyé? Zala bisana mane thanda óiye, mane hola ói giyé. Zikir goro, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah. La ilaha. Hotá honnot kiyal asé ni? Sáhaba keram di feçaiye, ibá moórana de, tulatuli goríye, kiyé 200 diye, kiyé 100 diye, 700 hoto tiya moórana ainné, moórana ainné hoó de, Saad Solami, iín loi bazarot za, tui háror hambol kin goi. Ki kin goi? Háror hambol. Hoó na kembá? Háror hambol. Ene azan no fúne, háror hambol gura guri hoile, e, buzó né, honnúa asé, asé, asé. Hamot asé de azan no fúne de, asóre nuan no fúne de. Háror hambolor dhak ore tin motor matát maijjé de, ere kaha no, e, rai to ha. Añár fore ham fúrai asé né? E ma baf, ma hala thík óiye. Ar bezattún horan noó. Añára beggún zaháte añára Arkan loiyum, no loiyum. Hámaká zaiyum. Hámaká zaiba né, incállah? Aró zure. Incá. Boro boro incá. Incá. Naraye takbir. Allah kobul gorouk, amin hoó. Hosot faiyé de. 700, hár báiye re 700, hodin tulo, hár uán bul kin goi, mane uán sat kin goi, fot za, nailon za, o za, fot za, lenda za. Ho za asé hísab nai. E beggún za, za, lenda za, fot za, omuk za, somuk za, in za kin goi. Kinte kinte bazarot giyé kiniyóre ódor bossá furai félaiye. Hon kinne? Bossá furaiyóre muk baindé de sób. Ek durar mazé uggwá baf aiyér, قد قتل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Boro gori hoó, sallallahu. Abar cúnodde bossá beggún bojjé óiye, hoó Rosulore moidanor mazé cóhid gora giyé, Rosul bóle moidanor mazé lori zargói, nakam ói zargói. Hozorote Saad Solami sodore zibattú mal kinné ibáre hoódde, ó sodor sáb, one ekkena gorí añár hotá ekkena fúniba né? Onottú zedún mal kinné, mal ín beggín one Hoksa bazarottú, Boddor añçottú ze hísabe ze dore ano, añáre diyé de dóronor, one ze dore kino, e dore ekka wafes loiba né, añáttu los óile guná roile, one loiba, loiba né, loiyum, loile onottú añí tiya no loiyum, Ínora oinno mal kiniyó. Subhanallah, boro gori hoó. Naraye takbir. Enottor maze Hozorote Saad Solami hoódde, ibáre hoódde loi félaiyum. Ya, e sodore diyum de din dóri así, loi félaiye. Añára gune loibo né ya? Óra tottú sób no asíl, gorur mala asíl niki? Tin din bade fírai dite asíl, za loiyum. Fírai lo, fírai lo né? Zodi honó sodor ekbar ekkán fírai loiyó, tuñí sodori, 30 bosór sodori tuáñr kobul óiye. Alhamdulillah hoó. Faribá né incállah, mira sodori gorí? Fírai loibá né, fírai loibá né? Fírai loibálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Tóile enottor maze ai Hozorote ya, ya aró Moulovi sáb faile zuk gorí de de. Moulovi sáb hoór ekkán sailé zakir no goijjó, no goijjó, onottú dola zar asé na bái? Añára one uzur no one, one añára geila din one, añára one sini no, one la dor asé na. Ó bazi, íbar añáttu beci dor lage. Don, zibár dor asé na, hoór dibe, bañr dit baza dibi di. Ó dam dora thík gorí hodún dibi de hoó. Onottú lam no loiyum. One 5000 diyo na. Ó, fuañijja lam no loiyum, 5000 te kúci, 2000 no loi, 7000 hoil dibo, loi aiyé de. Ar sodor hoódde, "Ó, hodún di loi din, añáttu asíl de no ne." Ó bái, añáttu lam no gore bóle, 5000 loi lam no gore bóle. Ó, zodi añáttu 1500 dile hoó na. Subhanallah, boro gori hoó na. E ór gori diye ne? Ór gori diye de no ne? Ó sodor ol, التاجر الصادق المنير مع الصديقين والنبيين والشهداء. Ze sócca sáda sodor óile, e sodoror hácor óibo de nobi ólor fore. التاجر الصدوق الأمين مع الصديقين والنبيين والشهداء. التاجر الصدوق, التاجر, ar uggwá hádisor maze, التاجر يوم القيامة فجارا, sodor óile fajor fujjar ólor fore tulibo, ziba 30,000 tikka, 3,000 tikka malore 30,000 hoibo. Hoó né endilla? Hoó né? Aró zodi maiya sodor ól ótto, ibá Dubai ola né ki Amerika ola? Ibár asóre óile beklo ola, tóile ibá hámaká zama Amerika ola, ibáre thík faille ham óibo. Allah surot to zeri, yar age tuka porda lagiyo, ibáre hálam marakke, ibáre dase to porda de kúli to maze babi. Babi dhali ijjot, hálam dhali ijjot. Hálam dhali ijjot. Ite hoódde hálam mare ekká osta gorí bida gorí di, babi loi kéla cúru gorí. Hé, gore ki no gore re bái? Ei, añár ma hálal, hóbordar, Allah tuáñre hefazot gorouk, amin hoó. Tóile 3,000 tikkare 30,000 hoiye, dubar tiya de, dubar thénguri tiya de, mogor beçaiye te no zane. Keéngori dedde duk gorí. Tire ehón 2000 no homabi né? 2000 no homai loi félaiye. 28,000 tiya di loiye de re. Unde zai tar ekzon uggwá loiye, hodún dile hoó de 28,000. E ki húbuhú e rong, e kumpani, e ki añí uggwá ne 2,500. Uf. Kola mele mele fire fabi né? Ana Allah sa aga solot de, hollar age de. Endilla durai bari habi de. Allah añáráre maiya fuain marketot za bon gorí de, amin hoó. Aró boro gorí amin. Hotá kiyal asé ni? Sas kolome morana. Fírai di, fírai di baade eddúr dhal toluwar loi, dhal loiye, toluwar loiye, lawar jama loiye. Ó hure Modina, e cúndor 40 bosór, 40 bosór baade biya goríbo de hure Modina, Modinar bacá biya goríbo de. Endilla biya sári diyóre, lara doluwa diya, deha no gorí, neca no gorí, dhal doluwala, endilla biyar fas gora bazar kinne de, inore fura de jihadot giyé de, inore hoó de mujahed. Ó Arkanor mujahed ól, ere emma mujahed bana foribo. Ó bái ól, añárar bou, bou cúndor óile, hure Modinattú cúndor óibo né? No óibo incállah. Tóile hísabe añára bekkúnore endilla cóhid jozba zaibolla Allah bekkúnore toufik dan gorouk. Aró boro gorí amin. Bái ore muhtaram buzurg dosto, ekkán hotá tóile fúno. E Abdullah bin Ansar uggwá boro sáhaba, e moro ziba fúno. Ei যে, দাদা, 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 সুবহানাল্লাহ। বইয়ো, বইয়ো, বইয়ো। Tóile Abdullah Ansari, ki Ansari? Abdullah Ansari bole, nobin bole, añí beci lamba no goijjí. Tóile Rosulor fice nomaz fore. Keén hoiye? الصلاة مفتاح الجنة. Nomaz foille jonnotor sabi. Eén hoiyóre, tóile ki goijje? Hádis boyan goijje, hádis íba hoçé hoiye? Bibire hoiye, e nolor, bibire hoiye, bibire hoi baade tóile jonnotor sabi nomaz, nomazore nomaz dile fora foribo, onottú tokbir ola Rosulor fice fora foribo, añáttu awwal wokto fora foribo. Ó bái sáhaba ólor bouwain nomaz ekka ekka foijje né beci foijje? Gorot za hoiyóre ar, mogor dunú zonottú nomazor hoor asé de zura. Ho zura? Ek zura, duizon manúic ek zura hoor. Nomaz fore de hoor eri. Toi Rosule bole foila cúrur maze Rosulor beçaye findiyóre Rosulor fice nomaz foitto zagói. Nomaz salam firai mottor bibire kuwai diyóre íba gañtot fori táke, gañtot fori táiyóre beçire bouwore de asé hoor finde íba nomaz fore. Awwal wokto nomaz fora fa zaban, beçiye jonnotor, bouwe jonnotor sabi laf faban, añíyo jonnotor sabi laf faban. Rosulor fice nomaz foribolla sore sore aijja nomaz fori mottor. Abar to tará nomaz ekka ekka foijje né beci foijje? Enottor maze Hozrote Abdullah bin Ansari bole, nomaz fori mottor aijja goi, sáhaba keram ól hodine dekiyóre, Rosulore hoó de, "Ya Rosulallah, Abdullah Ansari munafek folla, one nomaz foriyóre, fummikka salam firai firai de, añára to one sora deri 14 din asan de, keén kúci lage. Abdullah Ansari nomaz fori mottor de, one cehara uzu no sai, tóile one dase mane ki, one munafek óibo, one din fore dibo, uzur ane order do, añí ibare don loi félaiyo." Subhanallah, boro gori hoó. Enottor maze Hozrot Rosule hoó de, "Na, na, ibattú hono somossa óiye de, ibar ekka forikká gori sai." Sáhaba tunna loi gorot giyé. Gorot de Abdullah Ansari, maik hom mater de né? Abdullah Ansari. Mater ni gada de? Sina gata ner. Abdullah Ansari, ekbar, duibar, tinbar dahaiye, no mater, Rosul aiyar goi. Yá mate kiyá no fare? Ó nomazor hoor zamaiye findiyóre gorot fori táikke, bouwore hoor findai abole etto nomaz fora diye, nangar hayator maze mati no fare de, Rosulor salamor juwab di no fare. E zettor maze giyé goi, bou bicara tori nomazor salam firai, hoorgan camire findai, "Ó cami, añár Rosul aijja gorot añáre dhak maijje de, añáre no kiyá matila?" Ó bibi, kengori matiyo, nangar hayator salamor juwab kengori diyum? One toratori zo, bou de ar fototte Rosulor muntu oliyore izzot ola manúcore fisottú dhakai fare né? Dhakai fare né? Hono uzurore dhakato, noile, "Ó uzur, uzur de, e moloi, e moloi." Dhaka né? Moloi ba 12 bosór fori moloi de. E moloi guta mar fangoi dhaka de. Izzot ola manúcore fisottú dhai no fare, nor gori dhai no fare, incállah. Ar zehetu uzur, añára bafore dhaile, "Oba, oba," en hoibe né, "Abbu, abbu." Fisottú za, "Baba, abbu, ken aso?" Fisot muntu zaiba, Hozrot Rosulor sáhaba muntu zai, "Ya Rosulallah, Walaikum assalam. Ónor salamor juab di no fari de añí. Añí lendar halote garat fori accílam de. Óne añár górot táikto gila de, ónor gos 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 za hoór de, hoi górot giyé, zai sar de, hoóde tui nomás fori añí kiyá zos goi. Tóile huzur añí kiyá zos goi hoiyé mottor, Abdullah ibn Ansari bet bet hañder. Hañder, hoóde hone hañder kiyá, ya Rosulallah, añí no haindam na. Añár gufoniya hoté zodi honikka no zainto, añí wasa tali ónor fisé tokbir loi nomás foijjí, añár bou abol ottor nomás foijjí, añár duizonottú zura hoór, añár ekká surot goijjé de, ekzon nomás foille ekzon darat fori táiktum, ar ekzon nomás foille ekzon darat fori táiktum. Ó Rosul, ónor fisé nomás fori toratori aijja goi de, añár bou garat fori roiyé. Añí hoór din kuwa bari diyóre bou di, añí garat fori tar bou abol ottor nomás forat di de. Allahu Akbar, zure hoó. Naraye takbir. Allah kobul goruk, amin hoó. Enattor maze Hozrote Rosule hoódde gat uggwá dahá der gorom maze maiyafuane morot tuan no far. Aiyóre Rosule dunu sukor faní bair gorí, neeli ajar gode Hozrote Rosulor Abdullah Ansari barai der, zaite zaite uggwá bole Yahudir Ansari, Yahudir góror hañsattu zar, Yahudir uggwá boro beci hazu gode hazu gula, ratta zori fore duwa, duwa gura gura hazur feñça tugiyé de, hazur feñça tugiyé de son maze Yahudir fuaindór laf fai, Musolmanor fuaindór fai, tará dunu zagare thára fidare de gasor loi bandi de. Subhanallah mone gorí hoó. Ela Rosule zar, Abdullah Ansari zar, Abdullah Ansarire deikté ar un fua dunu mama, nam muk kera sira félaiye, gasor ar gole gorí félaiye, hone deibo buli. Bafe, bafe deibo buli. Tóile Rosule hoódde, "Fua, tuáñra haró fua?" Hoódde, "Huzur, añára óilam Abdullah Ansarir fua." Subhanallah, boro gori hoó. Abdullah Ansari hoódde, "Ónor fua né?" Hoódde, "Huzur, ói, aijja 3 din foijjonto, 4 din foijjonto añár góror maze óin no zole, añár fuaindóre hána di no fari, añára zurattú hoór dui zura zurai no fari, etolla feçor kidaye bukke tái no fari, Yahudir házur gasor maze zojja gula hái baiccé de eçe, tukai buli hosur gori aiccé buli hoi bandi aicce de, huzur, añár fuain uggwá 2.5 bosóijja, uggwá 3 bosóijja." Hozrote Rosule hotá fúniyóre aró hándani bec ói giyé goi, eddurar maze hándi hándi Abdullah bin Ansare hánder, Abdullah Ansare hánder, Rosule hánder, Mosjide Nobowit zai hoódde, mor mosjidor sáhaba keram ókkol honnúa asó, añár sókor faní fúsi loiya honó ekká asó né? Subhanallah, boro gori hoó. Añár sókor faní loiya honó ekká asó né? Hozrote Siddik, Hozrote Umar baádur duñri giyé. Ya Rosulallah, añí loiyum duri. Kiyá? Ítara tháijje de, Abdullah Ansari gos gette giyé, Rosulore noóile maijje, noóile dóro hotá hoiye. Rosule tolla hañder de, tóile ze maijje tare maille Rosulor sókor faní fussé ba no óibo. E hotá kéyal goríyore, Hozrot Umare hoódde, "Añí faijjum de, ya Rosulallah." Siddik Akbore hoódde, "Añí faijjum de, ya Rosulallah." Hoódde Rosule hoódde, "Ó Umar, Siddik Akbor, ónora no faribá, ónora no faribá, ítara to gorib manúic." Hozrot Usman Goni hoódde, "Ya Rosulallah, añí fussé faijjum de." Allahu Akbar, boro gori hoó. La ilaha, la ilaha, zore la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu. Hozrot Umare hoódde, "Ya Rosulallah," Hozrot Usman Goni hoódde, "Añí fussé faijjum de." Hone hoódde? Usman Goni, Goni mani tuáñgor. Usman Goni hoódde, "Añí faijjum de." Hozrot Rosul de, "Usman, Abu Bokkor aiyér, Umar aiyér, Ali aiyér. Añí honikkar uzu sai no táki. Añár sókor faní fussí loiya tui Usman abi ne, añí sai sai roi de Usman. Tui sókor faní fussí faribi de, ar kiyó no faribi." En hoiyóre Hozrot Usman Goni ratolla hoódde, "Ó Usman, añár hoilla façi giyé de, ónora Munafek katte de Abdullah bin Ansar, nomaz fori mottor soron dile Rosulor sehára no sá zagói de, onorattú ocánti laiggé de, tar górot sek goitté geilam de, failam de, tará en gorí de, en gorí de, duizonottú ezzura hoó nomaz foriyar, ezzone lenda te garat fori táile, ar beci jamator sáte nomaz foribálla buli aiyé. Ibá toratori salam dira gele hoór din kuwai di bou dile, ibá garat fori táke, endilla gorib de gorib hone hoór, hoóror gorib, hánar gorib. Aijja tar góror maze 4-5 dine sulat ondore no fare de. Uggwá 2.5 bosór de, 3 bosór de gura fua, en gori de asé mane, bukkor tala tái no fari. Yohudir házur gat tala házur háite giyé de. Yohudiye bañdí diyé de, Nasara, Yohudiya, Israel uniriya bañdí diyé de, en handa hander, en handa hander. Ar hoilla fari yar, ar sogor fani rai no fari. E Usman, e házur bacca Yohudittú kini ora, ar namar maze okto gori hone di faribi, ze kini di faro, ibá ar sogor fani fucce banoibo. Subhanallah, boro boro hoó. Naraye takbir. Naraye takbir. Naraye takbir. Bamere muhtaram Hazrat Usman Gani hoódde sola zai, zaire hoódde Yohudire hoódde Yohudi, hon tuá hon no asó ne, e gas hon besiba ne, olak duar gas nati futiye boi zende fari haibar dendila gas añí besiba ne. Besiyum né? No besiyum. Hoódde no besiyum. Usman Gani hoódde, Yohudi beci tiañ diyum, beci tiañ diyum. Beça to biri giyé, hoódde beci tiañ dile beci kene hoódde, añáttu bout gas asé. Bouwore hoódde, "Riya, Usman Gani nibo, beci tiañ di kinibo, one beci felaile gom óibo holla." Ei hoiyóre hoódde, "Besiyum, besiyum." Usmanottú uggwá endilla endilla 100 gas, yáttu dami dami gas, 100 gas ola uggwá bagan asé, 100 bagan zodi añár uggwár gasor bodolat dile gas ibá besiyum de. Subhanallah, boro boro hoó. Hazrat Usman hoódde, "Le, ya, hare hoódde keranir hoódde lek, añí loi félailam sainbord dóri hon nalai de, lek edde sokmadi Yohudire hoódde, Yohudi. Aijja añár nobir sogor fani zadde, e nobir sogor fani fuci bolla 100 bagan loi, endilla Usmanor zedin sompotti asé, bekkín diye liye gas ibá kini loitam. To Rosulor sogor fani añí fuci loitam." Subhanallah, boro boro hoó. Ó ma harainor hoódde imandar, sahaba keram ókkole Rosul ókkole hondilla gori ken din hamabolla, Rosulore kúci goribolla, Rosulor sogor fani fuci bolla, hondilla aijja goijje de honne. Ó ma halal mastor, modon dinalar, onora bollo kadde sare mui ekkán madrasa, 810 zon madrasa soli edde 7 bosór foijjonto, iyanor hannot itara sogor fani beton faile gorar, no faile gorar, fuainde ze bát háile hár, no háile hár, rate dine hol holi honna gore de itara sogor fanire fosolot dóri. Ó, de asé mane Abdul Ansari fuare gasor tolottú sorai dile sogor fanire sole, sogor fani fucile. Endilla sogor fani fucile bana sowab óibo. Sogor fanir fuar Allah kobul goribo. Ó ma halal sobab ol. Beci beci tiañ no fuain, bidec táile tarare telifon goro, añí 10,000 goi tiañ dibolla, 5,000 goi tiañ dibolla, endilla ar honikka táile ho, ar honikka no táile, duandara zodi no táile yo, endilla ar sim kador maze, sim kador maze, oba hodún goli ya 1,500 no na, kissú hom 1,500 to, Allah 800 tiañ goi dile, 1,000 tiañ goi dile, o salaiye, 1,500 tiañ o salai de, ebbe 500 tiañ dile, ar samne masor sim kad ta diya diyum de, en hoi leká dibo fariba, nogod, incállah, nogod togod. Hone asó 5,000 tiañ, 1,500, ze zen faren dilla sai, incállah, Allar waste. Ekkán hotá óile onora tiket kinno, token kinno, 500 tiañ, 1,000 tiañ.